Atongoria ma antu aka kiri gicigo bunge kia Igembe South nimeumiritie kuregana na miario ya Gavana Kawira Mwangaza ati aringirua gitini nontu ni muntu muka, mariuga mamubere kura makionaga taka akethirwa akimatetheria, indi atuika mpanga nontu ona nyuma ya kuingirirua ria mbere gitini ni bunge ya Meru na kubonokua ni Senate, Kawira nirio aumirie kiongo na kogu thaa ino ria kairi Senate matibatirie kumubonokia ringi. Marion Karugi ena ino. Aende, aende, aende! Ni atongeria ba ekuru ba gicigo mbunge kia Igembe South batongeretwe ni Joyce Marete, baria baciumiritie na gukirira uge bwa Ngavana Kawira Mwangaza kwithetera akiuga nika kumenwa na nikio akwingwa itini nontu ni mwekuru, na aratongeria baba kuuga ari tika kwingwa nontu ni mwekuru, indi karemi buru ni utongeria kaunti ya Meru na kinya umikirithia nthao. Tuti umuthura uria mama, batwi twimuthura nontu tukumwa mwaka. Ngugi iria aguturitira tutiuciona. Kawira arienda akarite ngugi iria tukwona iria ciitagwa not sustainable. Ukanenkera muntu nkambuti ka mattress miaka 5 ikithira, itwatithira ari nio. Batwi tukoona Kawira ngugi iria akurita, atikwenda kujari mono ka atikumakira mono muntu uria akuuga nwa amakaira. Ngugi iria akurita i ngugi cia umukiria we, na njewe, na arong'ina, attitude itawa I, myself, me, my family, individually. Iu no twona nio attitude iria Kawira enio. Na batwi twauga atiri, Kawira Mwangaza, batwi nontu no twi twakwere giti, tukwiringanira kairi, twauga atiri, Kawira, ukuremwa. Batwi tia tukwinga uria itu Kawira wi mwekuru. Ka twona ukuremwa, na ekumbwa etithanawa. Riria twamutarire, twaisi akethira e role model ki other ladies, ki bautwe ladies. Lakini Kawira riria aukumire itine kiu kwatwikire atuthukiria riitwa, atuthukiria mbica, in such that uti muntu umba kuromba kura ingi kana ucwa kanya ka utongoria kuntu kwina arume aewa nontu bwa kwithira Kawira natuthukiritie. Kawira ekwa ngavana, ari independent, aukire Meru ri o independent, kintu kiawe wengwa. Kuu ari run county ya mucii jwawe. Nontu nonere kura ari independent, athwanie maybe inya county ya mirani io independent, kintu kiawe personal, ati ku need ku ask advice kuuma ku kana ku. Kou Kawira nututhukiritie bautwi, tutiumba kwona iti, tutiumba kutongeria inya ku. Inya nututhukiritie market, tukaria ladies, no tureme kuurika nau kwa county iu ingi, nontu turirwa tukaria uwe. Ni ara nkuruki bakuria ngavana Anne Waiguru, uria utongeretie kanju ya mangavana, na bangi bara bakuthetera ngavana Kawira, ni bacokere kuraya na batiire Meru ithirie thina ciayo yongwa. Aningi ba Anne Waiguru ri, baba bakwaria ugwe na arua bakwenda kuuga Kawira wi sawa, Kawira wi sawa kiri Ameru. A ni untu batakwira Kawira ukurwa na antu bonthe? He untu batakwonania good governance urethithagua? Kawira, you are incompetent. Utikuumba. Kawira gwe utikuumba, netikiria. Na waane, no tutige na thiri, na inya ugwe maendeleo jaria jakeja ugatetheka. Governors baria bakuthetera Kawira Mwangaza, Kawira atikwa impeached nontu i mwekuru. Na ki maoni jakwa, ui ndomba kwira Anne Waiguru a excuse Meru, atikumiathinira tukwona Meru. Alafu Susan Kihika, uu niwe itukumenya ni untu akuthetera Kawira, iwe autuservicira ndawa Meru County, alafu ndawa iria igwe inya cibitari, uticio ndawa tukwona cibitari, i mabox ya matheri tukurauru. So, atupee nafasi, tufanye kazi yetu in Meru County. Muthia, bariromba ati nontu Kawira naete njou ya kilithia, seneti yatu kuthikiria maitia yawe, bakamwonokia ringi, ni bamwinge buru nontu narere ucencia. Kawira i murumani. Kawira atireta thiri. Kawira atiringanaira antu amwe. Kawira akaigua jekora mwaria ciawe, Kawira akaithia inya ngari mauta eja acwe, kenda akuringa na akuunanga. Kawira itu utongeria butite uu, Kawira gworwa na kwambiria bakathuri utwire i mauta ata, twetera mauta ata. Mbere uthirie akathuri ri, wambaniria na MPs. Mbere uthirie na MPs, ukirujuna bonthe piu, wongera deputy governor, oreta inya bakiraitu, oreta CS wetu twendete mono, oreta antu bonthe ndwene. Kawira gwe ri, ko aandiki kwa Kenya Defence Forces, Kinya Kenya Defence Forces ititaa itiruja utheri, kitaa gwikaria urwa. Kawira, ugwe ri, ni atia tugakuthithia na giti kiria twakwere ikamiaendelea tikiandwa? Orwa na baatiri, orwa na antu ba kanisa ba Methodist, orwa na Njuri Ncheke, itu Kawira. Ningi nicokaira. Ngi nabo Kawira. Uu atirutanairia ngugi na antu bangi, ti MP, ti MCA. Ngwite kinya bacibo nau nturene utiumba kurutaniria abo ngugi. I'm sure riria witaga gwakola inya cibo atithira akimenya nwitite nau. Bungi nabuo, kinya Njuri Ncheke yongwa nto nuremanitwe nio ringi. Uwe nuremanitwe inya Njuri. Ko wita inya ukabwithia akundi yaku ka Njuri. Indi uwe Kawira ri, na nuremerwe kuritaniria ngugi na antu. Utiria nau waku urite ngugi mucii jwaku nontu niwe ukethira wi munene. Na wi no ukathari baku ba ngugi mukuru oku na ana baku. Indi ti Amiru yongwa. Seneti nau nabo batucokeria we. Batutethia ufuatilia MCAs betu nontu seneti bakiagulwa batucokeria MCAs batiaria Meru County, na batwi uti maendeleo yakiendelea. Kawira gucoka itu antu betu, aendwa betu ba senators. Kawira gucoka aere mpanga nkuruki. Irambiririe kumenya irumi biria inya tutaiji bia Kimiru, aramenya irumi bionthe, ararwa na antu bonthe. Itu twaburomba thaa iji, itu mujukieni. Itu no bwinka kitutegerete. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Maua Igembe South, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.